Sanibona. Makhosi. Siyasibhakabhaka Papa. Wemakhosi. Bathini labafana? Nami ngisabezwa ngithini mina? Nithini madoda? makhosi ngani nithi omkhulu. Makhosi. Boma ngithi mfethu idliwe Makhosi. Ukubuza izifundo ukuze nibe izankolo. Siyenze agriculture. Kunjalo. Ufundisa umuntu la. Buza makhosi. Nginenamba la Ezulu Afana la amazulu adlele Moses Mabhida ngiyakuzwa ayasa. Ayabe Moses Mabhida amazulu. nayi nemba. siyabonga. Hey, Buza lenyanga nangasenga iqhubeka kodwa lo mkhaba njalo kuwa. Ule temba gini Yase yofana Lape yofako No matemba wa Ule temba gini Yase yofana Lape yofako No matemba wa uwe Ule temba gini Yase yofana Abe yo fako